Tmexxija nazzjonalista f'San Pawl il-Boħar, il-Labor jitlef il-maġġoranza f'Ħażebbuġ u l-Mellieħa, il-Partit Nazzjonalista jżid siġġu f'Ħaddingli, ix-Xewkija, il-Qrendi u ż-Żurrieq. Wara dawn l-elezzjonijiet tal-Kunsilli Lokali f'San Pawl il-Baħar ġie elett Ċensu Galja bħala sindku nazzjonalista. L-ewwel reazzjoni hija waħda ta' sodisfazzjon kemm personalment kif ukoll għall-partit. Nirringrazzja l-amministrazzjoni tal-partit ukoll tas-sem li ħadet fil-kampanja elettorali u nirringrazzja l-kostituenti tal-lokalità. Eletti wkoll fisem il-Partit Nazzjonalista f'San Pawl il-Baħar Alexander Aġus, Antoinette Bezzina, Emery Fenek, Sandra Smart Costantino, Chris Vella Petroni u Rachel Williams. Fisem il-Partit Laburista ġew eletti Joseph Attart, Ellen Buġeja, Daryl Conner, Alfred Grima u Clivion Mikallef u fisem l-ADPD ġiet eletta Sandra Gawċi. Fil-Mellieħa fisem il-Partit Nazzjonalista eletti Envin Bartolo, Corin Castillo, Loridana Darmanin u Gabriel Mikallef. Ringrazzjament speċjali il-daw kollha li orew fiduċja fina, tant li ġibna l-maġġoranza tal-voti għall-Kunsill Lokali Mellieħa. Eletti fisem il-Partit Laburista Rebecca Bartolo Kutajjar, John Buttigieg, Kurt Buttigieg u Jude Kawki. Fil-Mellieħa ġie elett ukoll il-kandidat indipendenti Matthew Borg Kuxkiri huwa għalhekk li għadu ma ġiex deċiż min se jkun sindku tal-Mellieħa. F'Ħażebbuġ fisem il-Partit Nazzjonalista eletti Mario Attart, George Cortis u Paul Mazzola. Fisem il-Partit Laburista ġew eletti Joseph Aġus, Paul Baldacchino, Godwin Grek u Ertin Mizzi. Dan fil-waqt li ġew eletti wkoll il-kandidati indipendenti Lilibet Zammit Lupi u Steve Zammit Lupi. Pembroke fisem il-Partit Nazzjonalista eletti Theresa Bela u Charles Cesare, fisem il-Partit Laburista eletti Adrian Ellul, Raymond Lanson u Kejlon Zammit. F'taxbiex il-kandidati eletti fisem il-Partit Nazzjonalista huma Luis Kakija Castelletti u Eugenio Muscat, fisem il-Partit Laburista eletti Sara Borch, Ronnie Portelli u Meg Zammit. F'Birzebbuġa fisem il-Partit Nazzjonalista eletti Johan Borch, Derin Mark De Bono u Karel Zara. Fisem il-Partit Laburista eletti Ivan Abela Greg, Josette Busittil, Scott Camilleri, Alexander Caruana, Marija Mifsud u Rowexja Zammit. F'San Ġiljan fisem il-Partit Nazzjonalista ġew eletti Gabriel Karl Borg Fernando, Patricia Camilleri, Guido Dalli, Rita Dimek Portelli, Sean Gawci u Victor Vella. Fisem il-Partit Laburista eletti Mario Amajra, David Caruana u Carlo Mifsud. Guido Dalli se jkun mill-ġdid sindku tal-lokalità. Ħajkun hemm 4 kunsillira ġodda li b'enerġija tagħhom u bil-bledija ġodda inkomplu naħdmu fuq dak li ħallejna għal San Ġiljan. F'ħal tarxin il-kandidati eletti fisem il-Partit Nazzjonalista huma Annabel Marmara u Glenn Gerald Urry. Fisem il-Partit Laburista eletti Joseph Abela Gallia, Dashier D'Amato, Nicole Farrugia, Neil Portelli u Darlene Vella. Fl-Iklin fisem il-Partit Nazzjonalista eletti Yvonne Bartolo, Mary Grace Guzman u Dorien Xiberras. Fisem il-Partit Laburista eletti Mario Fenek u Matthew Fenek. Fiż-Żurri il-kandidati eletti fisem il-Partit Nazzjonalista huma Dino Bonnici, Kyle Mifsud u Marilyn Sammut. Fisem il-Partit Laburista eletti Jeremy Colero, Marisa D'Amato, Neishis Farrugia, Kenneth Farrugia, Rita Grima u Daniel Michael Muscat. F'Santa Venera fisem il-Partit Nazzjonalista eletti Karl Karabot, Robert Adriana Sultana u Joseph Vella. Fisem il-Partit Laburista eletti Gianluca Falzon, Derin Grek, Stephen Sultana u Silvio Vella. Fajnsilem il-Kunsilliri fisem il-Partit Nazzjonalista huma Kevin Kawki, Joseph De Bono, Stephen Merċiqa u Teddy Saliba. U fisem il-Partit Laburista eletti il-kandidat Larry Buttigieg u għalhekk Kevin Kawki ġie konfermat bħala sindku. Blajnuna ta' kulħadd kellna dar riżultat tant mixtieq pansilem u żgur li jimniena enerġija u motivazzjoni ħalli wettqu dak li għamilna u aktar. Fiż-Żejtun fisem il-Partit Nazzjonalista eletti Enja Abela u Roderick Caruana. Fisem il-Partit Laburista eletti Joan Aġus, Anthony Aquilina, Christian Attart, Dorcas Camilleri, Raymond Caruana, Luke Duble u Ivan Ġardina. Fl-imqabba l-Kunsilliri fisem il-Partit Nazzjonalista se jkunu Noel Gallia u Owen Xiberras. Fisem il-Partit Laburista eletti Jonathan Dingley, Patrick Gigo u Grace Marie Zerafa. Fil-Belt Valletta fisem il-Partit Nazzjonalista eletti Roberta Bonello, Vincent Fabri u Ilenia Montfort. Fisem il-Partit Laburista eletti Raymond Azzopardi, Daniel Diacano, Olof McKay u Alfred Zammit. Fil-Qrendi fisem il-Partit Nazzjonalista eletti Nina Briffa u Carmenu Vella. Fisem il-Partit Laburista eletti Marion Parnis, Antea Sacco u David Michael Xkembri. Fin-Naduraw dex il-Kunsilliri eletti fisem il-Partit Nazzjonalista huma Eucharist Camilleri, Kevin Kurmi u Edward Sajt. Fisem
il-Partit Laburista eletti Cory Cardona u Rebecca Vella, dan ifisser li Edward Said se jkun mill-ġdid is-sindku tan-Nadur. Nista' Nadur titkellem mhux bil-kuluri, mhux bil-politika partiġjana, iżda titkellem fuq dak li tara, fuq dak li tħoss, fuq min ikun verament qrib tagħha. Fil-Marsa eletta fisem il-Partit Nazzjonalista Gloria Aquilina, fisem il-Partit Laburista eletti Joseph Azzopardi, Joseph Kakija, Luke Farrugia, Anthony Mejla, Joseph Sherry u Dominic Spencer. Fil-Fontana fisem il-Partit Nazzjonalista eletti Joseph Merċiqa, Ivana Mizzi u Thomas Mizzi. Fisem il-Partit Laburista eletti Carmelo Mikallef u Ħaraċe Mikallef. Dan ifisser li żagħżugħ Thomas Mizzi se jkun is-sindku l-ġdid. Tal-fiduċja kbira l-resident tal-Fontana tawni, il-fiduċja ħansarrafa fiktar ħidma favur il-ġid tal-komunità u ħanibqa' nwiedkom kif dejjem għamilt ħanaħdem għal-ġid tar-residenti kollha u nibqgħu naħdmu għal-ġid ta' kulħadd. Bħal-Balzan fisem il-Partit Nazzjonalista eletti Mary Louise Briffa, Annalise Gallia, Edward Grek u Angelo Mikallef. Fisem il-Partit Laburista elett Oliver Nicolas De Gaetano. F'Haddingli fisem il-Partit Nazzjonalista eletti Jean Paul Barbara u Jean-Twan Magri. Fisem il-Partit Laburista eletti Miguel Abela, Raymond Xkembri u Ryan Tamti. Fl-ħasri l-Kunsillieri eletti fisem il-Partit Nazzjonalista huma David Felice Paċ u Emmanuel Mintoff. Fisem il-Partit Laburista eletti Daniel Attart, Elizabeth Mintoff u Semi Saliba. Finalment il-Kunsillieri eletti fisem il-Partit Nazzjonalista fix-Xewkija huma Janella Tart u Joseph Charles Healy. Fisem il-Partit Laburista eletti Paula Zoppardi, Simona Refalo u George Zammit.